mtituni Machakos. Bwana amangana yechi kanisa na makungu sana. Hono umuswati yo muwe miaka ya igatua. Actually anataka kwa avoid kumuruka umunyaruka. Ndiamuruka umuswati we miaka ya igatua. Obereka kugende kanisa yemo. Yes. Nechinga kichonsi abereka kugende kanisa. Igabereka kubekirwe goli yemechango. Wagaja tole kanisa karue sadaka nsemo ya 10 karue chingo konya chira basai kogenda segete kararue kanisa ngogolere basi teme chitoraranga ki muchango le wapugiredia makondo ndokongora tole sound system kumunanje kanisa netagete komenta birogo bitatu igabike ntotagete kwagache nyumba y'umurandi ba mintu muchango ngaki mwakora kobega tole tiles umurandi ngumugorera tole roli gasio mone weekend kumuranje kugora tole roli kogora tolero omurandi ati tumurunyorero nanye bikuru tubaminda kubika buya omurandi no yoito chuti gachango kwa kentanga 50 na ayero range 100 ntango bono muswati yo gatebire nga gakia samasikania manene orosire neme changeye pakora begire break uchika ni sabono ekiagero ereirwe nekera atakabwati gakorigiriri kubobe kanisa bono tebire nga kumuranche nchebona asina ikire wacha nipoe nyumbani hata ni muombe Mwenyezi Mungu pale nyumbani kiagera tinta gitiko chikorekana the odd one out nga inche ntari kurwe kiagera bora na arosire neme change iyo okay ekene tari kwenyara kusena abwata chiamokere genuinely chiamokere but now a problem wende nelinga ki aba bako pressure isi abantu kurwe kanisa nga baruchi besechi timanye tigo senku understand vale status chiaba bugata ni be kanisa era atoka babugata ni be kanisa lero baachire litukeli onde tayo bwate genuinely go chiake anchiyo oyo go chisangiringa kiara bairire kiboliga aye umurai bwe kanisa mubasta bwe kanisa ndio no manyete abege ni bagocha se kanise yaba bagoshirikiga buna bamenyete okwenyara kwabo no komanyete no manyete status chiabo no manyete asa abana babo bagotoka ngai bagosoma no bwate database ye kanise ye gukorokinga abana bali university imbalenga do you know Nabora end up go intimidate umuntu lakini asinge njota mayeti na kiomuntu yamenyete. Ori dinga korure kanisa. It should be done. It should be done. It should be done. Okay, tiamuri swali yao. Auditing neta kire ko korure kanisa. Yes. Ngokorure bono. It should be done. Sukamos direito kwara. Sukamos direito. Oyo kubekere goli banyara bora nyoro mwana oya aseliri ale siko. Asama skania manene. And don't be deceived ekera abantu babegete chinekta ene chitaito go ende kanisa ke mambinga twensi tole as excellent korunka buna tokoroka on Sunday. Ndio. Ngiyekore yange ngiyekorokunga Sunday best. You could be looking nice so to gochie kanisa lakini my friend ncharora ile mogoroba. Kweli? Yeah. Kwa mago bekuru ego ligete based on nesuti obegete. Tinta etiko so amono na mangana yo korune chikanisa. Nimbu ate my own reservations. Accountability. Omo vasta ngakiwo utumiki wechi besa ndo nyale kumanga kya ujitumeka. Okay, it depends on which denomination. Kiara kire dini nebo ata machikaye. Tuwari kukwanira ndeme choko yae intoma idiganisa ki tuwakwanira oyo tokukwanira we not attacking charges but no yo tokukwanira kitoko tebanga ki intoma idiganisa ki because kile kanisa nebo ato machoko na kibako manage ibintu bya mbamaje tikoje kwanira lakini nataka koje li yake okay asenge njo ya masikari kanisa iko badinte vega yawana tigachi kanisa chimanye abantu bagoshirikia sikanisa ekyo na needs chiabo and come up with programs. Choko encourage abantu. When was the last time kanisa ya toilette program for example gosomya abantu igori mangana business management, mangana entrepreneurship.
ng'aito tagete barusi besa barweza daka if we cannot teach them ng'aki bakorosia besa. Family life ngorore kurandi kumonero. It's also an aspect of livelihoods. Chiwente kosomiwa se kanisa. Igiguru wake yagare. Enjiri nerente kuja nataka. No te enjiri really. Ne ngana getenga o nga Nyasaye na manyete. Nyasaye na dia mone na agozenie. No. No. You have to get out of your comfort zone. Nyasaye manya kukubwatesia. Nyasaye gagosinie gazia magokao bro. Mbuya kuru wako. Agira ni mama yete ibungo biri bikoreta batake gero barwe dibo. Same abantu ngana people are in churches but they are depressed. Let me tell you the truth. Abantu bachikanse bagini baruwalete bro. To come up na nonyen counseling sessions. Abantu bamanyenga na kibago bakwihando kero babwate stress. Umayete na chakira korra intolerance kera sange itagete koranda bake kanisa. Obole mereri bwarenge buye kanisa no kwaga tuya kwa bantu muntu gachire no na chomoge ni kanisa njirare kwaga tukare yake taibone nge yasibona na attended your forum a workshop where mas one of the churches yabosonga that yokwanilia ndio but I liked it bali gukwana magana financial management baletete expert bolio monte project ebekirali ne kanisa weekday mukutano bolio tangasire ngabantu mojo more about financial management. We were sitting there. I've never learned ibintu bya financial management buna mubazire nalengo no aigabono mayate we assume ka dore town nige we assume abantu mure you understand nkiye gukwanuga nabako mixige songo nege Swahili so long as the point is home. Okay. My point is this. Tigato enlighten abantu baito besides kurandringa na lioka. These people need to live. Naende injino gusaba kwane tiga ebisasimiro byomonene bibe bisasimiro byomonene. Onye kubwate kanisa senje byasara, it's unfortunate. Usetangasa bo. Egose tangasa nyini besara bya nembwata. Yano Yesu na ageta bante mechali chumanyete. Emeve kurweka. Ekeranya tabakoraki. Sebagoro bonchereri. Tanto bisi vale bago cheje bito. Dali ruma abi. Liamu ataka chera. Busy. Enyo vayo gozabarakiri abantu busy vale bago. Ataku bantu tura rogo chaga. Ekiro yoko bako. I'm telling you. Abaliani n'abakurumiro balenge. Akini agateba language te onda kwandira abantu abatoigwane. Umukalichi kwanza sikopi. Toma yako gewa. Ngekora liti mukalichi. What other language? Baje kuiwa. That's why nkora badevi ngebire chambiri bikane ti mukalichi nse. Nebi nembire ndidi bitaketa masaba. Bitaketa ti constitution bitaketa itichi ko masaba iwezi. Si eti iwezi fanya kazi. Haifai. Kiboko bro. Ose bitakero bituro mayako bisabera. Bitabanani. Bitabokeri biko taboko bisabere. Doyo. Anyway. Ndibi hali live lakini tiganya sako rwanje kwa yanaende chikanisa cheito osakuligere no nyambono brigadier chikanisa nchira ba taken serious ekiagara na barabo iko bataka kuburukana baka siasa ime wonto kasinyuko manyanga who is who exactly ekiaba naba na siasa na barona bangaini na siasa yabo kaba radi bakumugare chibibiri na barona bamugete ne ibungo bya siasa dande ba ko baba bwire basi kwisha story Bisha story. Tianya sakuru wanje kwae. Tinda ti komenta kende bro. Tianya sakuru wanje kwae. Yes. Nyasa ti akuru wanje kwae naende. Nyasa ti gase senia babasta bali ba kolega asia sobo ene. Naenda ba mente chinguru. Ekitabu kia barumi gote banga montai mondo ni wensi korandia. Omurandi go ikagende korandia. Na agenda ataratumwa. Oburandi mbubwate chinsaga sagia chinyinge. Muntu naroro mo nakindate mo evangelist, nare teacher, nare preacher, nare prophet. There are so many aspects. Chira se ministry oburandia. Makaba teli mbaro. Yeah.
nabo omonto aratera omonto apiki moino otanya gopiki korwa ase omorandia omonto raro ragotegerere buna gokwana bishop onyora opikiri. We need to go back to tugwentoirane ng'aki enchera yogosasima ebwenete ebe ng'okoirania abanto abo mbuya no whatever you say is okay but ng'okoirania abanto I don't know. ate nawe oreime I also need directions. rayo otantaine Yenga netinda autata njinda. otantaine okwaro naterete gari ntantaine Oli omonto akurigire omonto mwao nomuraya ekurigia. Jo tanta na kwa nkoringanga imbwente ngende gochia ngibwete nkore because the waters are murky as you okay gokuna koganya omonto gokoe direction kana gusaba omonene of course omonene ari nkomusaba kana gusaba omonene ekigera omonene abote chinguru na bara gotumira omonto ekiagera omonene omonene rega bwetonsi ewa na ba gotumira omonto maite Yesu gakonyora omonto yo mometa sichimbira bwana egasi yae no kuna kwinacha nacha ekere bireja byarora Yesu ebyakurete badenga akyo monene ntokumanyete tata kataye no monene omo aye no monene ando mwana mwanya bantu asa masikani toto sirelinse kindly twanjire tosoya chinguru eji inguru jeje yakulisi yabwensemo monene agabitiga bigasoya chinguru eji my friend chikaminyoka chigasoya rochi chionsi